Үйренечилер күйүнгү сын жалаңдары түмүктенен 2 чепер сагаланына. Бұ чеперге 11 класс үйренечилер улахан эпиетнесте соруктура рол кудук оголор нучет ылгар өйттүн сурюуну толуруктары. Белетир булака сургунан үле былырыңыттан кирбите. Быйыл өйттүн сурюу кахан булугай онно оголор туоккордук сыйгаллары. Екатерина Мосова салгыр. Нучатлыгар сургунан үлеге айы кыгытын 11 кылаган оголоро кишенлеяктык белемненелер. Неделяга үстү түртүү час эби жарык айымнены ырыты. Өйтүн сүрүүнү осколага 36 ого толорбактаак. Нучылы классиктер агабын. Онно мен ол любовь тени проблем талбытын проблемия бар булаган септе хаймнилер агабын. Охлобор туран Пушкин кена Евгений Негин Куприн гранатовый браслет деген. Ве санатын узран аймнига сыгыры тутан ырытан анаран сурюу былырыңыттан булгучулак. Быйыл агыс тыгынчаттан такса ого итиндик тургутууну астагына келим экзаменге кирига. Бастан аксынны 2 күнүгер, онтон олунню 3 күнүгер, онна ымыйын түйөт күнүгер. Бу ымыйыгар онна олуннюга холобур сатан туттарбатах, бастакы сырыттан туттарбатах оголор эбеттер убастанар биричиненен ылчан сатан туттарбатах оголор туттараллар. Сургунан үлени беренечи 3 час биен 5 минуте ийнен бүтерехтеяк. Эти кемигер кини берилдиби тема из кованын толору арыяхтаак. Онтон өйтүн сүрүү темалары бысырыйга 5 раз өйдөбүлтен сеттерилияга. Ключевые слова дендер балдар. Олобра время, путь, дом, год литературы себе стехами бир тох пар хайска направление ол сүрүн нүртүлдер анда кандак бар тема келени. Аспы тылы ыллакка агыс тыгынча 700 ого сүрүйбүта. Киллерден 5 ого бүдүргөн келим экзаменге КН кирбетага. Тыл үрөктөктөрө эделеринен оголор эти тутулугар алгаһылар өсө стилистикага доголонулар. Калыбры структура текста дене, абзац дене, структурные типы и виды абзацев дене билбеттер. Оны зачин ден бар болагына ол эме типы и виды зачинов дене эме үшөйди карарын билбеттер. Сургунан үлөгө сыяна турбат, зачет эбетер зачет болбатак дем болар. Этирери сорок үрдүгөрөккө туттарсарга 10 балга дери эби агылар. Этени